pulyano jotono khulumka tini seng press meet khaimani mul uddesho wngkha miya je Atisa Central Committee ni je কয়েকজন থাংনাই রক je Atisa dissolve khai rekha ba Atisa no sbai rekha ni samani omonotoi seng kunun dini phono mani nai meya Atisa no seng kunun dini phono sbaina boriya Atisa tabo bo tongnai ulo bo tongnai jati tofan bagai seng samung khlai thangnai tamoke miyao je Atisa ni GS je borong ganang Peter Deborma je samani Atisa no dissolve khai rekha nei Atisa to bini sasungni sompoti ya kaisa songgotono sbaina ni ingkakai abo joto Central Committee Executive Body tei division level ni soho asuk laiye meeting asuk laiye tarpor se nung Atisa no dissolve khainani khaya apro se sung dihesan naharjago hingke to borok to kuno sungbai achungma ba kwrwi na division level bai achukha na Central Committee ni Executive Body ro bai achukha na party o kuno knowledge o abo borok rwkha sin thane totally kun knowledge o kwrwi dai ta kaisa kok o jaga wngkha sung to kaisa party ni IPFT party ni saka songgothon hingke nung dissolve khainani hingke to nung IPFT party no bo to nung ma sanai inform ma khainai hingke abo party ni knowledge o kwrwi borok je Atisa no dissolve khai rekha mani abo totally sung abono condemn khlaio abono sung mani nai manya aboni bagui no sung ang tini sini president bai bo kok salakya sini president bo no khub chajakliya obo haike bo kok samani ang koinai sini GS no bo teiwaisa abono press meet khlaiui sanani wngthong je bo Atisa no dissolve khai rekha mani abo totally bold bo abono rosainani wngthong ang abono koinai borok thangkai thangka tei Central Committee ni borok to tongkho borok 6-7 jon thangma bai to je Atisa bai thangka okogya sung to tongkho bwle present no to sung tongkho 25 ta 26 ta division sung Atisa rok khajak sara tripura o oroni bisingo borok koite division o jini inform khaikya abo ta ang sachukmanya tamokhe ang abono sanai Atisa no kuno somoyo phono ang tongsak ba pohor deborma tongsak Atisa no ang sbaina ni rwya ang chaloklangnai hoito sasungphon chaloklangnai party moji tongthong moji kwrwi Atisa no smooth babe sung chalogitlang thanai abono ani last kok tongnai hingkhe last ta kaisa kok ang abono kwsarnai sini ex GS Atisa ni borong ganang Peter Deborma no ang koinai bo je miya press meet khaimani abono dakti khaino rosawi nafitung aso saino prumung yafarka sin daro nangno kaisa songboton chalma thangtani 6-7 jon chalokmaya chalma thangtani division level borok nango tei executive member rok kwngman tongo borok kokjon executive member mili o decision je dissolve khaikhan samani abo to ungli jab chaliya tamgo hingkake dissolve khainani daitto sudo GS ni thani simiya dissolve khainani daitto president thani bo tongo sini president knowledge o omo kaisa kwrwi je borok dissolve khala khaya tamo khaina khaya sini president knowledge o omo kaisa kwrwi to totally sini president bo sai tongo bahai dissolve wngnai amo hingkake GS borok miya sini je agini GS ni hinchinai Dapita borok kokjon mili je dissolve khaikhan samani amo blaikham chaliya tei kaisa kok borok taisa firo thaibana kai to sung obviously bong na accept khainai na hiya to ko borok firo phaina musugo phaimano borok thangmani mel mun uddesho mana tamoni bagui thangkana borok Atisa no maiga tamoni bagui sbaina thangkana saijamano kuno khobar rok to borok thangmani to sungno kuno salangya sungbai na meeting achukha
na sini artisan je chalugui tongnai sini advisor tongo bin knowledge bo to kure bor tamon bagai thangka sung asu sasung maya hoito ang sana musok mukha obose nung jati dofani samung jodi khlaina thangani nga kai atisa tongoi bo nung dofani samung khlai thangmano nung tini सरकार kere hinai ba edisio government phalia hinai nang atisa yakre thangani ba akogia atisa tongoi boto nang dopani samung khlai thangmano nang tini sarkara keringai se nang tipramotha thangi mano nga kai tak tipramotha jodi government phayang thangju kai nang tesa ojani change thangju nai engke nang bahikle dopani samung tangnai ba dopani samung khainani kai nang tamhuni tak tam sanai kaisa সংগঠন nang yakre thangna nangya সংগঠন sing taman bai khaiba সংগঠন sing khaimani mul uddesho angke sing dopani bagai jatini bagai samung khai thangnani engkai nang taburundi orobasa jemon sing kamsli slaite borok ni kamsli slaima bai borok slaijak thangya ang pohar dewar ma ang kamsli slai thangka an mung slaijak thangba an chehara puto slaijak thangya bole an chehara tongnai engkai nang tabu je government kere hinai nang ati sana nang yakre thangka edisio phalia ba IPFT सरकारा फाइलिया आबुन बागै नों संगठन याकरि थानानि आकगिया नों ताबो आतिसा तंगैसे नों आतिसा सरकार IPFT सरकार करिंगैसे नों जदि संगठन याकरि थांबो नोंकै नों अजानबो नों याकरि थांमानाय साबले आबनो बिसासले खाइनायबा दिनै नों अरबायसा ngो ताबो सापोज रोम दिन नों IPFT जदि सरकार तंग तखाय गभर्नमेंट तंग तंगाखै एडिसन जदि नों IPFT फायाखै नों IPFT तंखामु ছাত্র সংগঠন তং দকমু আতিসা ছাত্র সংগঠন তং দকমু নং তিনি গভর্নমেন্ট করিংগেছে নং তিনি অজাগাwa বাখলাই থাঙ্গো কেন নং যে কুবেকে দকানি সামং খাইনে হিনে जों बुसिकिन नन बिसास खाइमानेबा आतिसा तंगैबो तो नों दकानि सामं खाइ थांमामले okay ang tei bisi kok sana thanglia ang abono koinai je chini GS no XGS bojemia saklaimani je atisa dissolve khari kane abo totally bol atisa bayakho porok khani khortam thangma bai जों आतिसनो सबाय रनाय बा आतिसनो dissolve khari nai abo kun mode जों naharmaya ang tini wa koma division level ni boro kok salakia te central executive body ni boro kok salakia boro okong no sawo khorang khortam thangbai जों kun samoyo sini atisano जों sabaya जों dissolve khaya okay last kok ang sini XGS tabuk jemon Tipramothani YTF ni working president borongran Peter Dever mana ang konyai bo bojemia samani je atisano de dissolve khari kani samani abono bo bini o je press meet khamini no abono bo tewisha rasainana ni bagai ang bono koyo asu sayo lumuya